hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurlandi FM. Það held ég nú sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, það komið að síðasta viðmælanda kvöldsins og það að sjálfsögðu að Guðmunda Brynja Óladóttir framundan 16. úrslit í meistaradeild Evrópu þá Samsung vellinum á fimmtudaginn klukka 6 þá kemur Slavia Prag í heimsókn. Guðmunda Brynja er komin á línuna heil og sæl og best afsökun hvað ég hringi seint í því svona á mánudagskvöldi. Já, bara ekki smá, bara alltaf gaman að heyri þér. Já, sömu leiðis, það nú bara ekki annað þér. Herðu, en já, þetta nú heldur betur búið að vera ævintýri hjá okkur núna í, já, vera konar svona langt í meistaradeildinni. Já, algjörlega, þetta bara svona, kannski svona smá sárabót á, svona kannski smá vonbrigða tímabil hjá okkur í stjörnunni. Og bara geggja að geta svona skrifa hérna söguna í meistaradeildarkeppninni fyrir íslensk fótboltalið. Þú er komin í 16. úrslit og eiga möguleika að komast áfram. Já, nákvæmlega. Og hvernig, já, þið væntanlega áttu ekkert vona að vera allan að komast í 16. úrslit svona til þess að brynja með? Nei, alls ekki. Man náttúrulega því að það hérna skipt eftir styrkleikaflokkum og við hefum alveg eins getað lent á móti Lyon eða Wolfsburg. Og vorum frekar hefnar að fá svona lakasta liðið í efsta styrkleikaflokki og erum það aftur núna sem eiginlega ótrúlegt. Þannig að þetta svona smá draumur. Já, nokkulega. En það er náttúrulega, það er tímabilið náttúrulega búið. Hvernig eru þið búin að ná að halda ykkur svona á tánum mitt núna síðasta mánuðin? Við erum bara heldum áfram að æfa eins og væri tímabil og svo hérna þriðiflokkur kalla í stjörninni búin að hjálpa okkur og erum fundum tvo æfingaleiki við þá þannig að við erum í rauninni búin að halda þessu eins og þetta sé venjulegt tímabil að spila eitt leik í viku og bara æfa fimm sinnum og þannig að það allt bara eðlilegt. Já, nokkulega. Og hópurinn allur heill? Já, allar heillar, náttúrulega þær sem voru eitthvað herska gátu fengu þannig að nokkur bara til að koma sér í stand þannig að það eru allir heilis. Já, og þetta náttúrulega, þetta ferðalag sem þið tóku til Rússlands, þetta var náttúrulega ákveða ævintýri fyrir sig? Já, náttúrulega Stjarnan hefur alltaf fengið rússneskt lið þannig að ég veit ekki alveg hvaða líkurnar eru að fá það í þriðaskipti. En við náttúrulega vorum líka til Króatíu þannig að við erum búin að ferðast ansi mikið fyrir þess að meistaradeildarkeppni. Og hann bara er búið að vera mjög skemmtilegt. Já, en hvernig er, já, þetta er náttúrulega þekki fyrstu svona, já, meistaradeildar Evrópu leikir fyrir þig? Jú, þetta er náttúrulega, ég spilaði mína fyrst út í Króatíu og þetta var bara algjör draumur, þetta er sem maður, þú veist, þetta er leikir sem maður vill spila. Því að það er ekki allir sem fá tækifæri til þess. Nei, nákvæmlega. Þannig að þetta eru bara forréttindi. Já, já, einmitt. Nú þetta komið út í það að, já, Sunnlendingar, þeir þyrftu núna að fjölmenna og vera allir stjörnumenni það ekki núna næstkomandi fimmtudag? Jú, ég nefnilega lengi búin að tala það að Sunnlendingar séu bestu stuðningsmenn á landinu. Já. Og er alltaf að tala það upp í stjörnuheimili. Og hérna, þannig að það var algjör snillt að þeir myndu nú fjölmenna og styðja. Já. Svona bara íslenska knattinu. Stjörnu stelpur náttúrulega þekkja það náttúrulega að, já, þú náttúrulega þekkja það sem leikmaður Selfoss að, já, tveir úrslitaleikir röð Selfoss stjarnan já, sem er bara áhorfenda metinir úr slegin og fleira þátt að við erum tapað þeim þá hérna unnu við stúkuna sko já. Og ég er, minna er alveg reglulega að fara, við erum með tölver stjörnu stuðningslið sko. Já, nákvæmlega, það gott að heyra. En svona hjá þeir, hvernig er ekki búið að vera svolítið skrítið að venjast að vera í bláum búningi? Jú, það það og það svona smá skrítið að bara horfa á stelpunar vera að spila aðra leiki og ekki taka þátt í þeim. Já, já. En bara geggja þær árangur hjá þeim og það verður mjög skrítið að koma úr Selfossvöll á næsta ári. Já, nákvæmlega, einmitt. Já, já, það gaman að þessu. En svona heilt yfir, tímabili ár, hvernig er svona, hvernig lítur þú á það svona hjá þér? Þú náttúrulega varst við smá meiðsla vandræða stríða í byrjun tímabilis eða ekki? Jú, ég hérna náða kognaftan í læri sem var bara smá hrjámiðil í allt sumar. En alveg náði svona eitthvað að mínu markmiðum og svo er önnum markmið sem náðist ekki og en svona kannski heilt yfir er ég bara svona á pari. Svona gott að geta litið af það að vera komin í áfram í meistaradeildinni sem drífum hann áfram. Já, nákvæmlega. Og þú ert komin í fínt form aftur?
Já, já, þetta Óli lætur mann hlaupa nógu mikið, hann að maður í góðu formi. Já, nokkala, einmitt. En Guðmunda, leikurinn klukkan 6 og það stjörnumenn væntanlega það ekki byrjar að svona, mynda smá stemningu fyrir leikinn hérna í Garðabænum? Jú, jú, það komin upp eitthvað skilti hérna í Garðabænum. Já. Það komin smá stemningur þessu. Já, nokkala. Að gera að mæta tímalega því að það aldrei vita nema stúkan sé tróðfull þó að sé orðið kalt. Já, mæta og fara að dúllu bara inn og fá þessi borgara. Já, nákvæmlega. Og borgara og bjór. Já, herðu, ég mættur, þú ert búin að selja mér þetta. Já, já. Guðmunda, lokin, árni sleppir. Náttúrulega, Selfoss komið aftur í Pepsdeild kvenna og þú væntanlega varst á hliðlinunni eða ekki svona styðja stelpuna þína þar? Jú, ég var búin að reikna þetta allt út, held ég á undan þeim, hvort það kemist upp og ekki. Já. Þannig lokin, þannig að ég Þannig að framöndan allan að finna í næsta klukkan 6 það skilda fyrir alla sunnlendinga að mæta og fjölmenn á þennan leik Já, heldur þetta Og þú lofa veislu? Ég lofa veislu, ég get lofa því Nákvæmlega, bestu þakkir og gangi sem allra best Já, takk fyrir það sem leiðis Takk sem leiðis, heyrumst Já, bless Já, leikur hún á Samsung velli klukkan 6 stjarnan Slavia Prag Hörkuleiku 16 úrslit í meistaradeild Evrópu frá bara árangur hjá stjörnu stelpum En já, þáttu kvöldsins verður ekki lengra sinni, við minni á svona næstu leiki, byrjum í handboltanum minna heima, það núna leikið, næstu leikir í